Adanya peristiwa pohon kluwih besar tumbang yang disebabkan oleh cuaca ekstrim, akibat terjadinya angin kencang pada hari Kamis tanggal 2 Februari tahun 2023 sekira pukul 20.30 waktu Indonesia Barat, yang menyebabkan rusaknya 2 unit bangunan yaitu 1 unit pos pelayanan Polsek Simpenan, dan 1 unit rumah warga yang berlokasi di Kampung Salakopi RT 004 RW 005, Desa Cidadap Kecamatan Simpenan Kabupaten Sukabumi. Evakuasi pohon kluwih besar tersebut dilaksanakan secara bahu-membahu oleh semua yang hadir diantaranya Kasih Terantib Kecamatan Simpenan, Forkomincam Simpenan, unsur BPBD Kabupaten Sukabumi, unsur Polsek Simpenan, unsur Koramil Simpenan, unsur DPKP Evakuasi dan Penanggulangan Bencana Kabupaten Sukabumi, unsur Dinas Damkar, perangkat Desa Cidadap. Masyarakat yang ikut mengevakuasi pohon kluwih besar di Kampung Salakopi RT 04 RW 05 Desa Cidadap, Kecamatan Simpenan Kabupaten Sukabumi pada hari ini Jumat tanggal 3 Februari tahun 2023. Himbauan kepada masyarakat agar selalu waspada ketika adanya potensi-potensi yang bisa menyebabkan bencana alam, seperti kejadian tadi malam terjadinya cuaca ekstrim angin kencang, adanya kejadian sebuah pohon kelewih yang tumbang di Kampung Salakopi ini, beruntung tidak ada korban jiwa, kerugian material bangunan yang tertimpa 2 bangunan yaitu pos pelayanan Polsek Simpenan juga 1 rumah warga bernama Eti di Kampung Salakopi RT 04 RW 05, Desa Cidadap Kecamatan Simpenan. Abi kapain heula, Pak? Ya, terus. Ngopi heula, ngopi. Oh, saya mah kanggo apa aja Bu kerugian yang diakibatkan dari hancur ya Bu? Tempat tidur orang hancur. Betul. Ya, harapannya apa yang akan disampaikan kepada para pihak pemerintah? Bangun demi Dibangun kembali. Bangun kembali ya, diringankan beban Ibu ya. Oke. Terima kasih Bu. Angin kencang waktu itu hari Kamis malam Jumat kira-kira jam 20.30. Untuk hari ini Pak, siapa saja yang membantu untuk katakan di sini mengangkat pohon yang menimpa ini Pak? Nah, sementara ini selain dari petugas APBD, BPBD dari kecamatan juga dari aparat-aparat Desa Cidadap dibantu dengan segenap warga masyarakat di sini bahu-membahu ikut mengevakuasi. Yang tumbang ke rumah ini sebetulnya tadi malam ya, berbarengan dengan pohon tumbang yang ada di Serda ya, yang di alun-alun itu. Kejadiannya sekitar 8.30 ya, 20.30 ya, waktu Indonesia bagian Barat. Apakah ada korban Pak di kejadian ini? Saya kira kalau tadi malam itu semua tidak ada korban jiwa, hanya korban material aja yang seperti yang dibawa ke Pol PP itu Jalan Pesanggerahan dan korban yang ada di tempat ini tempat apa? Kampung Salakopi ya, material aja hanya rumah kaitan dengan pohon tumbang ini. Berapa kerugian kira-kira rumah dan posko Simpenan? Oh, sekitar kerugiannya posko Simpenan ini. Ya. Saya melaporkan Pak, saya kasih tadi Kecamatan Simpenan telah terjadi pohon tumbang tadi malam sekitar jam 8.30 yang menimpa rumahnya Ibu Eti yang bertempat di Kampung Salakopi RT 4 RW 5 Desa Cidadap. Akibat angin kencang Pak, angin kencang sehingga satu untuk dari kita sendiri seperti apa Pak tanggapan yang datang hari ini? Siapa saja yang datang hari ini Pak? Ya, alhamdulillah tadi malam juga kita udah melaksanakan evakuasi yang punya rumah untuk
berdomisili di Kampung Mario, apartemen Jalan Nasional. Di situ kami tugaskan ada 3 personil. Yang pertama itu Subuh, Said Dahadi, dan ada PHL bagian pelayanan, setiap hari situ ada. Gitu. Ya, untuk kejadian waktu itu tidak ada korban jiwa, Pak? Kejadian memang secara kerugian materi ada, tapi korban jiwa alhamdulillah tidak ada. Namun memang kerugian materi pospol dan rumah warga yang berdempetan dengan pospol karena dari tadi subuh juga kita sudah terima informasi dari tadi pagi. Betul. Ada solusi, Pak, yang diberikan seperti apa untuk? Ya, solusinya laporan kita berikan dulu ke BPBD Kabupaten, sehingga nanti akan menjadi tindak lanjut di tingkat kabupaten. Untuk sementara penanganan tadi kita langsung menggunakan chainsaw yang kita gunakan untuk memotong pohon yang masih ada di atas rumah Bu Eti tersebut. Ciri-ciri longsor itu sedang terjadi, maka mohon dilaporkan ke aparat setempat, ada dari kecamatan, ada dari pemerintah desa, ada dari polsek, ada dari koramil. Nah, silakan dilaporkan sehingga untuk penanganan. Terima kasih sebelumnya apa yang sudah kita lihat bahwa tadi malam sudah terjadinya bencana alam, yaitu angin besar. Mungkin ada beberapa wilayah gitu, bukan di Desa Cidadap saja. Kalau kita lihat informasi-informasi dari media itu sangat banyak sekali, bahkan itu ada gempa dulu gitu kan. Ada gempa dulu dan juga mati lampu keseluruhan. Dengan adanya bencana tersebut, khususnya di Desa Cidadap, yang terjadi yaitu pohon tumbang, yaitu pohon keluwi ya, yang dekat dengan satu rumah warga dan juga kantor pos polisi yang ada di lokasi Bagan, Kedusunan Ciberang, itu masuknya di Kedusunan Ciberang. Nah, itu sudah kira-kira pukul 20 atau pukul 8 lah, pukul 20 waktu Indonesia Barat atau pukul 8 malam, dengan terjadinya angin besar tersebut sehingga mengakibatkan tumbangnya pohon keluwi dan mengakibatkan satu rumah milik warga dan juga pos polisi. Kami sudah konfirmasi bahwa satu rumah tersebut itu atas nama Ibu Eti, dan di dalam rumah tersebut hanya Ibu Eti saja, dan kami sudah mengevakuasi khususnya pohon-pohon, dan alhamdulillah berkat dari bantuan dari semua pihak, dari desa, kecamatan, dan juga dari Ramil, dari polsek, semuanya membahu untuk membersihkan dan juga mengevakuasi pohon-pohon tersebut. Dan insya Allah mungkin ini kedepannya kita sudah mengambil data identitas dari Ibu Eti, yaitu KTP dan kakaknya, dan kita sudah lihat bahwa hanya beliau saja yang ada di rumah tersebut. Dan insya Allah kami dari pihak desa, kecamatan ini akan memberikan bantuan. Mudah-mudahan ini dari awal tahun ini dari pihak kita semuanya saling membahu, kita membantu khususnya ke Ibu Eti, dan mudah-mudahan nanti bisa terbangun lagi bangunan tersebut. Mungkin kita akan mengajukan lagi ke Dinas BPMD dan juga dari Dinas Sosial, kita sama-sama membantu. Terima kasih. Dari Kampung Salakopi, Desa Cidadap, Kecamatan Simpenan, Kabupaten Sukabumi, RI yang Sabta Nurdiansyah, Palapat TV, melaporkan.